Йондоҙлы һәм хәйерле сәғәттә хөрмәтле телевизор ҡараусылар. Ҡурай Йырмоң каналында йондоҙлы сәғәт тапшырыуының сираттағы сығарылышын башлайбыҙ. Йыр сәнғәтенә, сәхнә тормошона һуңлап ҡына, әммә танһыҡ булып килеп ингән, үҙенсәлекле, моңло тауышлы, халыҡ йырҙарын айырым бер хис, айырым бер талант менән башҡарған билдәле йырсы Бибисара Азаматова бөгөн беҙҙә ҡунаҡта. Хәйерле кис, һаумыһығыҙ, Бибисара апай? Хәйерле кис. Хәйерле кис, Ҡурай каналы тамашасылары. Хәйерле кис, Ҡурай каналы хеҙмәткәрҙәре. Миңә ҙур рәхмәтлемен Ҡурай каналына, минең йырҙарымды халҡыма алып барып еткергәне өсөн. Һәм минең дә бөтен халыҡтарҙың да теләге ҙур. Ҡурай каналы иртәнән ҡара кискә тиклем төннәр буйы эшләй, мин аны ҡарап барам. Ҙур рәхмәт. Оло быуын йырсыларҙы ла күберәк күрәтһәгеҙ, яҡшы булыр ине. Минең теләктәрем шул. Йәштәрҙе генә түгел, бер кешеләрҙе генә түгел, оло быуын артистларҙы ла, беҙҙең һағынған артистларҙы ла күрәтһәләр, беҙ ныҡ шат булыр инек. Бибисара апай, һеҙ сәхнә тормошона һуңлап ҡына килеп инһәгеҙ дә, үҙ үҙенсәлегегеҙ менән килеп индегеҙ, ул да булһа ихласлыҡ. Ә инде халыҡ күңеленә туранан-тура юл ул ихласлыҡ, әлбиттә. Һеҙ үҙ тамашасығыҙ менән ихласһығыҙ, ә шулай да бөгөн беҙ бөтә һорауҙарға ла тулыһынса асыҡтан-асыҡ яуап бирербеҙ микән? Йәғни тормошоғоҙ һәм ижадығыҙ хаҡында ла һеҙ бер ни түкмәй-сәсмәй һөйләп бирә алырһығыҙ микән? Һуңлап килһәм дә, уң килдем тип уйлайым мин. Ни өсөн тигәндә, 97 йыл минең йырҙарымды Фәниә апай Хәлитова яҙҙырғайны, Илһам программаһына. Шунан алып ул фондта гел генә кесе йома көндәре аны тапшырыуҙа тыңлап барҙыҡ инде. Ҙур рәхмәт Фәниә апайға. Анан һуңынан Замандашта Дилара Зарипова алып сыҡты мында Өфөгә килгәс. Ә мин ғүмерем буйы һыра заводында эшләгәс 30 йыл, ғүмер буйы бала саҡтан уҡ мин йырлап үҫтем. Бала саҡтан уҡ минең күңелем йырға бирелде. 10-сыны бөткәс, мин һыра заводында эшләй башлағанда ла йырлай инем, агитбригадалар менән сығып, концертлар ҡуйып, мине райкомдан алып китәләр ине. Баймаҡтың 30 йыллығына килеп, телевидениянан йырлағанда, Закир ағай телевидениела директор ине, Закир ағай Исмәғиловҡа әйткән, бер ҡыҙ килде Баймаҡтан, килеп ҡара әле тип. Килеп ҡараны ла, мин йырлаған ваҡытта, репетиция ваҡытында саҡырып алды ла. Беҙҙең институт асылды, әйҙә килегеҙ уҡырға, общежитие була, шулай итеп. Мин әйттем, инде ҡайтам да, әсәйемдән һорайым да киләм тип. Әсәйемдән һорағайным, әсәйем рөхсәт итмәне. Шул сәбәп менән мин ғүмерем буйына әсәйем бит инде бала саҡтан ҡырҙа эшләп, өләсәйем мине тәрбиәләне. Анан мин интернатта үҫтем. Интернатта мин рәхмәтлемен Саитова Нурия апайға. Ул мине бейеп йөрөгәндән, ул әйтә инде, ҡайла тауышың матур, Бибисара, 6 класста. Йырларға кәрәк һиңә тип. Шунда ул миңә йырларға үҙенең фатихаһын бирҙе. Йыр, вокал буйынса махсус белемем юҡ тинегеҙ. Ә тормошта үҙ юлығыҙҙы, үҙ шөғөлөгөҙҙө табыр өсөн ҡайһы һөнәрҙе һайланығыҙ һәм һайлаған һөнәрегеҙ яҙмышығыҙға бәхет килтерҙе тип иҫәпләйһегеҙме? Мин әсәйемде тыңланым һәр ваҡыт. Әсәйем нимә әйтһә, мин унды бөткәстән мин үҙем доярка булырға, колхозда ҡалырға ине уйым. Ни өсөн тигәндә, әсәйем 5 бала үҫтерҙе, минән башҡа тормошҡа сыҡҡайны, ул атайҙың 5 балаһы бар ине, шуларҙы тәрбиәләне. Шуның өсөн дә миңә уҡырға мөмкинселек юҡ ине. Интернатта 8 классҡа тиклем уҡыныҡ, 9-10-ла ат тырмаһында эшләйбеҙ ҙә, 5-нсе, 6-нсы, 7-нсенән һуң 8-9, ундан һуң һыйыр һауып, мәктәпкә кәрәк-яраҡтарҙы алдым инде. Ни өсөн тигәндә, элек бит китапларҙы ла үҙебеҙ ала торғайныҡ бит. Шулай итеп, мин 1-нсе класста ла камзул менән, япмалы күлдәкләр менән мәктәпкә бардым. 4-нсе классҡа тиклем минең формам да булманы. Ни өсөн тигәндә, мөмкинселеге лә булманы инде әсәйҙең мәрхүмәнең. Һәм мин
5 класстан 21 километр үҙебеҙҙең Таулыҡайҙа уҡып, анан Баймаҡта уҡыным да яртыһын. Үҙем документларымды забайт итеп интернатта уҡыным 8 классты бөткәнсе. Сибай интернатында ул ваҡытта юҡ ине 10 класслар. Шунан мен Аллаһы Тәғәлә ярҙамы менән шулай итеп даярка булып эшләп йөрөйөнөм. 10 класты бөткәс мине саҡыртып алды беренсе секретарь. Бибисара, нишләп колхозда эшләп йөрөйһөң, даярка булып йөрөйһөң? Мин әйтәм, минең мөмкинселегем юҡ уҡырға китергә. Нигә рабфакка ебәрәбеҙ? Ниндәй тәүҙә уҡытырға бар шул ауылға. Мин әйтәм, мин уҡытыусы булғым килмәй. Ә кем булғым килә? Хирург булғым килә. Хирург булғым килә тигәс, мине ебәрҙеләр, больницаға ебәрҙеләр, санитарка итеп. Декабрь айында беҙ китергә тейешнек, нигә рабфакка. Мин санитарка булып, аҡ халатлар кейеп, аҡ шәпәләрҙе кейеп, врач сымаҡ йөрөгән булам, инде үҙемде хис итеп, йүгереп йөрөп эшләйем. Интернетта эшләгәс тәртибен беләм. Йыуыуҙың бик матур йыуаң тип маҡтай инде медсестралар, өлкән сестралар неләрҙә инде. Ә шулай да медицина юлын һайламаҫҡа булдығыҙ инде. Һайламай, шулай килеп сыҡты. Бер операциянан һуң ныҡ иланым, юҡ ҡурҡманым. Шул баланы йәлләп иланым. Ул бала тере ине, һуңынан бына үлде. Үлгәс, мин әйтәм, бына тере кеше терене үлтерҙеләр тип инде. Ул шулай килеп сыҡҡандыр инде ул. Шуның өсөн төнө буйы илап сыҡтым да райкомға бардым. Мин әйтәм, мин ҡайтам, даярка булам, мин эшләй алмайым, хирург була алмайым, мин йәлләйем. Нимә өсөн тине әйтмәнем. Ошо көнгә тиклем бер ҡасан да әйткәнем юҡ. Нимәгә мин киткәнем ул. Хәҙерҙә мин врач булһам, мин әйбәт врач булған булыр инем, наверное. Ә унан һуң ниндәй һөнәрҙе һайланығыҙ? Шул райкомдан ебәрҙеләр мине беренсе секретарь, комсомол секретары итеп, Һыразавоты асыла, башҡорт кәрәк тип әйттеләр. Һәм мәктәптән белә ине бит инде мине беренсе секретарь. Ебәрҙеләр Һыразавотында комсомол секретары итеп, секретарь машинистка итеп, отдел кадр итеп ебәрҙеләр, направление менән инде ебәрҙеләр. Шунда эшләй башланым. Шунан инде нигә иртә генә тормошҡа ла сыҡтым бит инде. Шулай булырға тейеш дип әсәй һаман әйткәс. Анан һуңынан мин Одессаға уҡырға кибәрҙеләр. Одессала мин уҡыным да. Нимәгә уҡынығыҙ, ниндәй һөнәргә? Мастер завпроизводством цехта һыра буйынса. Анан һыра буйынса мин һәр бер цехта үттем, мастер булып, лаборантка булып, зав лаборатория булып. Анан мин 2-нче йылдан алып директор булып эшләдем. Көк әйтсе миңә, күпме минең ғүмерем, күпме минең был донъяла шатлыҡтарым күререм, күпме Geleme
берди бар кайгыгым бар шатлыгым татып китәм был ерде бар кайгыгым бар шатлыгым татып китәм был ерде татып китәм был ерде татып китәм был ерде кәкүк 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 Бибисар апай, язмыш һеҙгә төрлө һынауҙар ҡуйған, төрлө өлкәләрҙә, төрлө һөнәрҙәр башҡарғанһығыҙ. Ә инде тормошоғоҙҙағы иң төп вазифа ул һыра заводында директор вазифаһы. Хаҡлы ялға киткәнсе шунда эшләнегеҙме һеҙ, әллә башҡа йүнәлешкә күстегеҙме? Юҡ, хаҡлы ялға сыҡманым. 52 йәшемдә мин шулай замана килеп сыҡты. Мына һыра заводын ҡуштылар райпоға. Шунда аңлашмайыусылаҡлар килеп сығып, аларға производственниклар бик үк кәрәк түгел бит инде. Һатып алыусыларға производствоны аңламайҙар. Шуның өсөн мин балаларымды кешитәйем, юллан үҙем ҡырҙа уҡығас, заманында күп нейләрҙе күрелде бит инде. Шуның өсөн ейәнем нужналар күрмәһен тип Өфөгә эшкә килдем. Өфөлә мин халыҡ ижады үҙәгендә генераль директорҙың урынбаҫары булып эшләнем 6 йылға тиклем. Әле хаҡлы ял. 7 йылға тиклем. Анда хаҡлы йылға сыҡтым да, анан һуң Нуриев исемендәге колледжға, библиотекаға саҡырҙылар. Мин анда өлкән библиотекар булып эшләп йөрөйөм хәҙер. Бала саҡтан ауырлыҡтарҙы бик күп күреп үҫтем тигәйнегеҙ, ялан тәпәй үҫкән ваҡыттар, аслыҡ, яланғаслыҡты ла кисергән саҡтар булды. Сөнки әсәйемә беҙҙе күтәреү ауырға тура килде тип әйттегеҙ. Ә ғаиләлә нисә бала үҫтегеҙ һеҙ? Ишле ғаиләлә үҫтегеҙме? Мине өләсәйем үҫтерҙе, атайҙың икенсе семьяһы булды. Шуның өсөн мин атайһыҙ үҫтем. Анан мин уға бала саҡтан бөтә нейләргә риза инем инде. Белә инем, күрә инем, нисек йәшәргә, нисек юл асырға өләсәйем мәрхүмә өйрәтте мине. Ҙур семьяға 5-6 класста мин интернатта уҡығанда, әсәйем шул 5 бала өҫтөнә әсәй булып барды инде. Шунда үҫтем инде мин. Мин һирәк кенә өйҙә булдым. Ҡыш көннәре ҡайтҡанда ла әсәй өсөн барып һыйыр һауға торғайным ҡышҡы каникулдарҙа. Анан йүгерә-йүгерә ҡайтам. Сибайҙан ҡайтҡанда Баймаҡҡа, Баймаҡтан 15 километрҙа йүгерә-йүгерә ҡайтҡан һайын белгән доғаларымды уҡып, өләсәйем өйрәткән, йырлай-йырлай йүгереп ҡайта торғайым ҡараңғыла. Бибисар апай, бына һеҙ әле генә өләсәйем тәрбиәһендә үҫтем тинегеҙ бит инде. Өләсәйегеҙ һөйләгән әкиәттәр, халыҡ ижады, ул көйләгән йырҙар һеҙҙең күңелегеҙгә хис биреп, Хоҙай Тәғәлә бүләк иткән һәләтте тағы ла камиллаштырып ебәрмәне микән? Һеҙ үҙегеҙҙең йырға тартылыуығыҙҙы, сәнғәткә, моңға тартылыуығыҙҙы өләсәйегеҙ тәрбиәһе менән бәйләйһегеҙме? Бәйләйем өләсәйем, әсәйемдән. Өләсәйем мәрхүмә беҙҙең иң матур Талҡаҫ күленең эргәһендә Әпек ауылы ята, Бәхтигәрәй хәҙер. Шул ауылда мин тыуғанмын. Өләсәйем мине 2 классҡа тиклем өләсәйемдең ҡарамағында булдым. Әсәйем гел ҡырҙа эшләне, сплавта эшләне, тракторҙа эшләгән бит инде, ул мин бала саҡта. Һәм өләсәйем мына һәр ваҡыт кесе йома көннәре май бешеп, ҙур-ҙур ҡарағаслар анда, ҙур-ҙур ҡайындар ултыра. Шул баҡсараһына сәй эсергә алып сыға ине йома көндәре әбейҙәрҙе. Мин йүгереп йөрөп әбейҙәрҙе саҡыра инем. Әбейләр тип ул ваҡыттағы апайлар булған инде, мына хәҙер мына беҙҙең йәштәгеләр, беҙҙән йәшерәкләр бит инде. Беҙҙеңсә әбей булғандар инде бәләкәй саҡта. Ялан аяҡ йөрөп
Югырып йөреп сакырам. Анан һуңнан 7 самауыр, 12 литрлык шуны кайнатып, бакса араһында сәйсәләр, өләсәйемдәр йырлашалар, шуларның эргәһендә мин тыңлап ултырам. Анан һуңнан беҙ эсәбеҙ сәйҙе. Анан өләсәйем һәр ваҡыт йыл һайын беҙҙең иң бейек нөктәһе бар ауылда, тау, Ирәндек тауының иң бейек нөктәһе Суҡы тауы. Шул тауға 21-22 июньләрҙә ҡояш көн тигеҙләнгән ваҡытта булған инде. Мин аны әле генә аңлайым шул ваҡытты. Ни өсөн тигәндә, өләсәйем юҡ, көн оҙонайғас тип көттөрә ине. Яҙ башынан көтә инек, өләсәйем ҡасан беҙҙе походҡа алып сыға. Бөтә ауыл әбейҙәрен, балаларҙы йыйылышып, бөтәбеҙҙә эйәрешеп китәбеҙ. Сәғәт 6 тирәләре булғандыр инде, ул ҡояш ҡалҡа башлағандан алып, беҙҙе алып барып, һыу буйында сәйләр ҡайнатып, бер сәй эсеп, шунан гына күтәрелеп етә торғайныҡ тауҙың башына. Тауҙың башынан Магнитогорский турбалары күренә, 18 ауыл күренә тип аңлата торғайны. Әкиәтләр төндә һөйләр ине. Ни өсөн тигәндә, свет булманы бит инде. Иртә ята торғайныҡ, иртә ятҡаны кем белһен инде. Бала саҡтан мин аңыма килгәндән, ул мине күтәреп алып сығып, ҡандан беләм, ана кәкүк ҡайтҡан, кәкүк килгән, кәкүк саҡыра тип, тышта усаҡлыҡ, шул усаҡлыҡҡа алып сығып, миңә һөт ҡайнатып биреп, шулай эсергән ваҡытларын хәтеремдә. Еләк, емеш бешә алып сыға инде шул беҙҙе еләккә. Ирәндек буйлап еләк йыябыҙ, сия йыябыҙ, муйыл. Тәбиғәттең бөтә үләндәрен, ҡайныһы ярай ашарға, ҡайныһы эсергә ярай, сәйгә, шуларҙы йыйып, бергә алып ҡайта торғайныҡ инде. Өләсәйҙәрҙең бына шулай тәбиғәт ҡосағына алып сығыуы балаларҙың хисен, рухын, күңелен тәрбиәләй бит инде. Сөнки тәбиғәт менән эҙмә-эҙлекле, бәйләнешле үҫкән осраҡта ғына кеше ысын мәғәнәһендә кеше була ала һәм бөтә тулыһынса камиллыҡҡа өлгәшә ала тиергә мөмкин. Бөгөнгө көндә һеҙ үҙегеҙ ейәнемде ҡарарға Өфөгә күсеп килдем тип әйткәйнегеҙ. Өфө ул таш ҡала. Матур тәбиғәт күренештәре, матур миҙгелдәр күбеһенсә ауылдарҙа бит инде. Таланттар ауылдарҙа тыуа, таланттар ауылдарҙа тәрбиәләнә тип әйтәләр. Был йәһәттән бөгөн өләсәйҙәргә мөмкинселектәр бар микән? Һәм һеҙ үҙегеҙ ниндәй ҙә булһа мөмкинселектәр эҙләйһегеҙме? Мин бала саҡтан, ейәнем тыуғандан алып, 40 көнө тулған микән, мин аны гел бергә алып йөрөй башланым, Баймаҡта саҡта. Ҡайҙа барһам да, коляскаға ултыртып алам да, алып китәм. Ҡунаҡҡа барабыҙмы, сәй эсергә барабыҙмы, һәм беҙ бит инде элекке заманда, съезд ваҡытында берәй партийный мероприятиялар алдынан руководителдәрҙе ауылдарға ебәрәләр ине, колхоз-совхоздарға. Мин анда алып китә инем ейәнемде, 8 айы тулмаған, мин анда шул һыйыр һауған ергә, беҙ бит инде барабыҙ, даяркалар, матур һауһындар, таҙа һөт булһын, һөттө күтәрергә тип ебәрәләр бит инде, фермаларға барабыҙ, фермаларға барам, шул ваҡытта мин ҡалдырып торам туғаннарҙа ейәнемде, анан ҡайтҡанда мин аға һөйләй-һөйләй ҡайтам 8 айлыҡ балаға. 8 айынан ул шул ҡайтып килгәндә ай тулы ине, мин аға ай тип ҡайтҡайным, шул ваҡыттан ай тип әйтеп өйрәнде. Ул ваҡыттан иртәнсәк тора ла концерт бара, минең һәр ваҡыт радио эшләп тора ине Баймаҡта ла, концерт бара, мин эшкә йыйынам, иртәнге сәйҙә ул тороп ултыра минең эргәмдә инде, үҙенең бейек кенә ултырғысында. Тегендә радио йырлаһа, мине ҡосаҡлай ҙа, ул ләй-ләй-ләй тип йырлап ултыра торғайны. Һәм уны мин ҡайҙа бардым, Шүлгән ташҡа барғанда ла мин аны бергә алып бардым. Үҙебеҙҙә Шарлауыҡҡа барғанда ла, Ғәҙелша Шарлауығына гел бергә алып йөрөнөм. Талҡаҫҡа барһам да бергә алып йөрөнөм, бәләкәс кенә ваҡытында ла. Машинаға ултыртам да, һөйләп барам улым тип. Хәҙерге көндә мин анан, бөгөнгө көндә форум бара, Россия Федерацияһында, студентлар форумында. БГУ-нан 2 генә бала киткәннәр. Ул әле бөгөнгө көндә анда. Алтын медалға бөттө мәктәпте.
Һәм бүген килгәнемә бер нисектә мин үкенмәйем. Шул баланы аяққа бастырғышқаныма. Мин үҙемдең ниндәйҙер өлөшөмдө индердем тип ғорурлана алам. Бүгенге көндә бәләкәй ҡыҙымдың йәштәй 2 айлык ейәнем бар. Шуны аяҡҡа баҫтыра алһам, бергә ярҙамлашып тип, шундай уйлар менән йәшәйем. Үҙ яғыма ҡайтһам, ергә ятып, тыңлар инем үлән үҫкәнен, тыңлар инем салғы тауыштарын, киске йылы елдәр иҫкәнен. Тыңлар инем салғы тауыштарын, киске йылы елдәр иҫкәнен. Үҙ яғыма ҡайтам, ергә ятып, эсер инем шишмә һыуҙарын, тыңлар инем ҡыҙҙар йырлағанын, егеттәрҙең ҡурай моңдарын. Тыңлар инем ҡыҙҙар йырлағанын, егеттәрҙең ҡурай моңдарын. Яғыма ҡайтам, ялан аяҡ, эҙләр инем тәүге эҙемде. Инеш буйындағы бәпкәләрҙе, ғашиҡ булған тәүге йәремде. Буйындағы бәпкәләрҙе, ғашиҡ булған тәүге йәремде. Буйындағы бәпкәләрҙе, ғашиҡ булған тәүге йәремде. Инеш буйындағы бәпкәләрҙе, ғашиҡ булған тәүге йәремде. Ғашиҡ булған тәүге йәремде. Ғашиҡ булған тәүге йәремде. Йөҙөң ҡояшы менән балҡып яна, йондоҙ кеүек устың күҙҙәрең. Ынйы кеүек тигеҙ аппаҡ тешең, балдан татлы әйткән һүҙҙәрең. Ҡара ҡаш
қашым қылау қыз ақмар буы дем буы ақлап ерінім ел буы келмей қалған бұл юлы yoklay almam tün boyu yoklay almam tün boyu Küreğime gülder başı yeler nefis kulağımın ödhensin Mühabbetim teren dingidi kevik Akış bulup şunda yüdhensin Kara kaşım hılgıv kız Suda balık yüzerler Balıksını giderler Kara kaşlı bir siper Udağımda üzelir Kara kaşım zenger Күмәк балалар араһында ишле ғаиләлә үҫтем тип әйттегеҙ, ә үҙегеҙҙең ғаиләгеҙҙә нисә бала тәрбиәләп үҫтерҙегеҙ? Тормош иптәшегеҙ, ғаиләгеҙ хаҡында ла һөйләшеп алайыҡ әле. Һеҙҙең берҙән-бер тормош иптәшегеҙ, терәгегеҙ булған, уны юғалтыу ҡайғыларында кисерергә тура килгән. Бибисара апай, шул ваҡиғаларҙы ла хәтеребеҙгә төшөрөп үтәйек әле. Берҙән берәү булды, беҙ иртә генә ул китте был донъянан, хәҙер юҡ инде ул. Мин 27 йәшемдән бер үҙем, 2 бала үҫтерҙем, 2 баланы аяҡҡа баҫтырыуы хужалыҡ руководителдәренә, ҡатын-ҡыҙға, конечно, бик еңелдән дә булманы. Но аларҙы төндә ҡайтып, вагон артынан вагон килде бит инде. Мин эштә булдым ғүмер буйына. Ҡайтҡас, иртәнсәк ҡайтып, сәсләрен үреп, 2 элек бит инде нейҙә ашатманылар мәктәптә, 2 бешергән плюшкаларымды һалып, ебәрә торғайным инде. Анан һуңынан аш ҡуйып китәм. 11-дә ҡайтып, һүндереп килә минең теге шофер. Шулай итеп, нисектер йәшәргә тырышылды инде. Нейҙә командировкаларда күп йөрөнөм. Алар минең йөҙөмә ҡыҙыллыҡ килтермәнеләр. Аталы балалар эшләгән тәртипһеҙлектәрҙе минең балаларым эшләмәнеләр, әлхәмдулилла. Шуға ныҡ шатмын. Бәләкәй генә балаларығыҙ менән йәшләй генә тол ҡалғанһығыҙ, әммә яҙмышығыҙҙы бәйләрлек ир-егеттәр осрамай ҡалмағандыр. Мөмкинлектәр бар инеме, әллә мөмкинлектәрҙе файҙаланмайынса, үҙегеҙ ҡуйған маҡсатҡа, үҙегеҙҙең уйығыҙға һәм тәүге һайлап алған тормош йәрегеҙгә ғүмер буйы тоғро ҡалдығыҙмы? Яңғыҙ ҡалған кешеле нейҙәргә, ҡатын-ҡыҙҙарға бик ауыр. Үҙеңгә дә көслө, рухлы булырға кәрәк. Ныҡ ҡатын-ҡыҙ көсө кәрәк. Ирләр бөтә нәмәне лә ҡатын-ҡыҙ бер үҙе эшләп бөтмәй, шуның өсөн ир эше лә эшләнергә тейеш бит инде өйҙә. Шуның өсөн ныҡ көслө, рухлы булырға кәрәк һәм тырышырға кәрәк. Мин бер ҡасанда үҙемә ҡуйманым, цел ҡуйманым инде. Беренсе минең юлымда балаларым һәм эшем булды. Балалар эштеп заманында бүтән икенсе уй минең уйыма килмәне. Бөгөнгө ҡарағанда эскесе ирләр менән торғаныңса, яңғыҙ балаларыңды кешитеп йәшәгәнең артыҡ тейем ҡатын-ҡыҙларға. Көсөң етмәһә, ирле йәшәргә кәрәк.
аталы балалар булырга кирәк, атайлы итергә кирәк. Шуның өчен көчле рухлы булһаң, яңгызлыкты уйларга вакытың калмай. Көсле хатын-кыз темаһына борылып киткәс, ошо юнәлештә лә әңгәмәбезне дәвам итәйек әле, Бибисара апай. Хатын-кыздың көсе көсһөҙлөгөндә тиҙәр. Кәрәкме икән ул мин көслө дип тормоштың ауыр йөгөн үҙ яуаплылығыңа алып, үҙ иңдәреңә алып тартыу. Көсһөҙ хатын-кыз булып, төплө аҡыл менән, тәрән аҡыл менән рәхәтләнеп йәшәү, көсһөҙ булып йәшәү бәхет түгелме икән хатын-кыз өсөн? Иптәшең яхшы булһа, иркәләп кенә уның күләгәһендә аны ҡаршы алып, аны оҙатып, аның балаларыңа атайығыҙ ҡайтты, атайығыҙҙы тыңлағыҙ, атайығыҙ шуны эшләгән, атайығыҙ быны эшләгән тип эшләгәндә, көтөп ултырған әсәйләргә бик тә матур ғаилә менән йәшәргә була. Өфөгә күсеп килгәс, яҙмышығыҙҙа ҡырҡа боролоштар була, һөнәрегеҙҙә лә, тормошығыҙҙа ла тигәндәй. Һеҙ инде сәхнә тормошона, сәнғәткә тулайым кейенсә инеп киттегеҙ. Конкурс, фестивалдәрҙә ҡатнашҡанығыҙ, ниндәй ҙә булһа исемдәр яулағанығыҙ, ниндәйҙер маҡсаттарға ынтылғанығыҙ булдымы? Исемем минең мында исемем юҡ. Исемем Һыразаватының, Башҡортостанның атҡаҙанған аҙыҡ-түлек индустрияһының атҡаҙанған хеҙмәткәре. Отличник потребительской кооперации, хеҙмәт ветераны медалем бар. Хеҙмәт ветеранын кеше пенсияға алғасыға, ә мин аны 15 йыл эшләгәс миңә бирҙеләр. Ә бында килгәс, мин бер ниндәй ҙә конкурста ҡатнашманым. Шулай килеп сыҡты, Юлдаш каналына саҡырҙылар осрашыуға. Анан анда әйттеләр инде, һеҙҙең бит, Бибисара апай, 8 йырығыҙ бар. Кешеләр 12 йыр менән дә диск сығаралар. Һеҙ нишәп ятаһығыҙ, нишәп концертлар эшләмәйһегеҙ дип. Шунан шул ваҡытта беҙҙең Баймаҡ районынан килгәндәр ине делегациялар. Шулай тип әйтәләр, мин бөгөн тапшырыуҙа булдым, тип ишеттек тинеләр инде. Әйҙәгеҙ, сығарығыҙ, беренсе дискығыҙҙы сығарығыҙ, аның исем туйын үткәребеҙ, ярҙам итәбеҙ, тип Урал райондары күтәреп алдылар. Алар минең беренсе дискыма һәм икенсе дискыма ярҙам иттеләр. Мин 500-дан ашу юбилейлар үткәрдем үҙебеҙҙең дуҫларға. Аҡсаһыҙ, хәҙер бит инде аҡсаға ҡоролған донъя. Ә ул ваҡытта мин аҡса алабыҙ тип уйламаныҡ та инде, дуҫларға туйлар, юбилейлар үткәрдем инде. Анан килгәс, беренсе дискі сыҡҡас, 5 баянист менән ҡайттым мин Баймаҡҡа. Башҡортостанның халыҡ артисы Редик Фәсхетдинов, Хәлит Фатыхов, Илшат Фатыхов, Айнур Фатыхов, Илшат Яхин. Шулай итеп, алар менән ҡайтып, мин Баймаҡта, Сибайҙа беренсе концертымды бирдем шул менән. Бөрйәндә. Анан һуңынан йыл һайын мин концертлар менән барып торам, Баймаҡ яғына йөрөп тордом да. Хәҙер минең өсөнсө дискым сыҡты. Өсөнсө дискі сыҡтыла. Ошо юбилей минең үтте октябрҙа. Октябрға 4-нсе дискым сыҡты 57 йыр менән. Һыра етештереү өлкәһенән, етәкселек өлкәһенән сәхнәгә күсеү ул әлбиттә оло боролош, ҡырҡа боролош. Һеҙ, Бибисара апай, тормошта ҡайһы яҡтан үҙегеҙҙе тулыһынса аса алдым тип иҫәпләйһегеҙ? Һыра заводында эшләгән директор вазифаһы һеҙҙе тулыһынса бәхетле итеп аса алдымы? Әллә өлкәнәйгәс сәнғәткә килеү күңелегеҙҙе, йөрәгегеҙҙе тулыһынса Бибисараның йөрәге итеп аса алдым икән? Мин икеһенде лә астым. Һыра заводында эшләү ул минең теләгем буйынса килеп сыҡманы. Ҡайҙа эшләһәм дә мин эшемде яратып эшләнем. Һәр бер сыхта эшләгәндә лә, һәр бер сыхтың кешеләрен яратып, анан халҡымды яратып эшләнем. Бер ҡасанда мин халҡыма насарлыҡ эшләмәнем. Һәм хәҙерге көндә икенсе шул йырлайым,
мин йырларга тиешмен, мин үземде күрәтергә тиешмен дип килмәнем монда. Мин моны эшләйем, яшәйем. Аллаһ Тәгалә кушуы буенча шулай килеп сыкты. Бибисара апай, бүгенге безнең очрашуга ла яңа дискыгызды алып килгәнһегез. Ошо дисктың тарихы турында ла һөйләшеп алайык әле. Ниндәй йырдар инде икән бында, авторлары кемдәр икән, кайһы йырдар инде һәм иң мөһиме, халык һеҙҙе яраткан, халык һеҙҙе Бибисара Азаматова итеп таныган халык йырдары бар микән был дискта? Бында беренче, икенче, өченче дискы бар, һәм дүртенче дискыла 57 йыр менән сыкты ошо дискыла. Халык йырдары бар, халык йырдары Хисмәт Дәүлетовтың композитор әҫәрҙәре лә бар, Рөстәм Яхинның әйберҙәре бар, Сара Садыҡованыҡы бар, һәм күп өлөшө халык йырдарына мында бирелгән урын. Дүртенче дискымды сығарырға ни өсөн уйланым? Иҫән һау юбилейыма сығарайым әле дүртенче дискыны тип. Шуны дуҫтарыма, туғандарыма кемдәр булды, барыһына ла таратып бирҙем. Иртән сәкәй тороп, тышыҡа сыҡам, аттар килә тапап, ҡамышты ғәмәл ҡәләмдәре миндә булһа былай яҙмаҫ инәмә яҙмыштым ғәмәл ҡәләмдәре миндә булһа былай яҙмаҫ инәм яҙмыштым. Йүгереп тә йүгереп һыу эҙләнем, ҡарлы үҙәктәрҙә лә һыу кипкән, ашағандай бөткән, кейеме туҙған, булдыһын яныһы кеткән, ашағандай бөткән, кейеме туҙған, булдыһын яныһы Сәхнәне профессионалдар биҙәй тиҙәр, сәхнәгә сәнғәт фәрештәләре генә килешә тиҙәр. Ә шулай ҙа бөгөнгө эстрадала яңы йырсылар, яңы исемдәр, яңы ижадсылар күбәйеп китте. Хатта эфирҙә ҡайһы берҙәренең исемдәрен дә таныу мөмкинлеге юҡ. Ҡайһы бер йырҙарҙы хатта 2 тапҡыр, 3 тапҡыр тыңлау мөмкинселеге лә юҡ. Ә
Шулай да махсус белеме булмаган кешеләр баҫып алды бит әле беҙҙең сәнғәтебеҙҙе тигән һүҙҙәр ишетергә тура килмәйме һеҙгә? Быйыл беҙ 30-дан ашу концерт бирҙек йәй көнөгөн. Яҙ көнө 15 концерт бирҙек Уралар яғында. Анан башланыҡ мында Ауырғазы, Ғафури, Учалы, Белорет, Бөрйән, Баймаҡ, шулай итеп беҙ Зилайыр райондарында концерт биреп, уныһы ҡайттык бит инде Раил Өмөтбаев менән «Мөхәббәткә кәртә юҡ» тигән яңы программа менән. Халыҡ йылы ҡабул итте, бер ҡасан да әйтмәнеләр, нишләп йөрөй икән, нишләп киләһең икән, ҡасан киләһең тағы, әле ҡайҙа ғына булып китһәм дә, ҡасан тағы программа менән киләһегеҙ дип интернетта яҙалар, контактта ултырам, мин аларға яуап яҙырға тырышам. Ул интернетта ҡыҙыҡ хәҙер. Был беҙҙең Башҡортостанға түгел, сит өлкәләргә лә, сит әйҙәргә лә саҡыралар, Үзбекстанға ла саҡыралар, Австралияға ла, Нью-Йорктан да бер кеше нейҙәр яҙа, Мәскәүгә лә яҙалар, Санкт-Петербургтан да. Рәхмәтлемен, матур итеп ҡабул иттеләр, залдар тулы була, шығырым тулы тороп ҡарайлар, һәм мына Бөрйән районында йөрөгәндә, һәм Баймаҡта ла 100 километр килдек, һеҙҙең концертығыҙҙы ҡарайбыҙ дип, шулай итеп килеп әйтәләр. Сәскәләргә күмәләр. Саратовтан профессорлар килде, проректор килде. Улар әйттеләр, мына кемдән өйрәнергә кәрәк башҡорт йырларын. Һуңынан мына сәйесеп ултырғанда, мине лә саҡырғандар ине. Мына өйрәнегеҙ башҡорт йырын Бибисаранан тинеләр инде. Ул миңә теге йөрәккә май булып ятты. Һәм алар саҡырҙылар. Русланованың быйыл була конкурсы. Килегеҙ, обязательно килегеҙ тинеләр. Мин ул айтып йөрөмәҫмен инде хәҙерге халыҡ. Миңә ундай нейҙәр кәрәкмәй. Бейеклектәр, аның өсөн матди сығымдар да кәрәк бит инде. Һәм мин булғанына ризамын. Һәр ижадсы, һәр йырсы өсөн иң ҙур бәхет моғайын да уның ижадын халыҡтың ҡабул итеүелер. Бибисара апай, һеҙҙең иңдәрегеҙгә ҡанат ҡуйған, ышаныс биргән кешеләр кемдәр икән? Йырсы булараҡ үҙегеҙҙе ысын мәғәнәһендә сәхнәлә, йыр сәнғәтендә таныу өсөн, танылыу өсөн кемдәр һеҙгә терәк булып тора алды? Мин бер 15 йыл рәттән әҙерәк кенә интервалда булды инде. Теплоход бәләкәй хаш дип атала бит инде, Булгар, Уфа Булгар, Татарстанға, теге Саратов границаһында, шунда Булгарға бардым. Анда һәр ваҡыт Фәрида апай Кудашева булды. Фәрида апай Кудашеваны элек бала саҡта мин радионан тыңлай инем. Анан һуң Марат Шарипов бит инде аларҙың ойоштороусыһы. Марат Шарипов әйтә инде, Бибисара ханым, әйҙәгеҙ йырлағыҙ, һеҙ бит йырлайығыҙ да инде. Мине ул ишеткәне бар ине былай нейҙәрҙә, кисәләрҙә. Анан йырлағайным, Фәрида апай, мин булған йыл барғанда гел гран-при бирә инде. Анан һуңынан ул уның 80 йәшлек юбилейына ла бәләкәй генә кругта мине саҡыртты инде. Илһам Шакиров менән Рафаил ағай Ильясовҡа, алар Илһам Шакиров әйтә, мына кем алдында баш эйәм? Фәрида, Башҡортостан, Россия һандуғасы Фәрида апай алдында баш эйәм, һәм мына Бибисара ханым алдында баш эйәм тип миңә ҡулдарымдан үбеп, Илһам Шакиров та миңә шулай итеп әйтте. Халыҡ йырҙарын еренә еткереп башҡарыу өсөндөр бындай Шуның баһа. өсөн тип уйлайым, һәм Фәрида апай миңә әйтте инде, Бибисара йырла. Һуңғы 85 йыллыҡ юбилейында мин бергә бардым бит инде, ул әйткән, уның отдельный концерты булһын, үҙе генә сығыш яһаһын тип. Хәҙер мин сәғәт ярымлыҡ үҙем генә концерт бирҙем инде теплоходта. Шунда ла ул шул тиклем риза булып, ул роза сәскәләре миңә ҙур букет сәскә бүләк итте. Тормоштың әсеһен, сөсөһөн күп татыған, утты һыуҙы күп кискән кеше тормоштың асылын, йәшәүҙең мәғәнәһен нимәлә күрә икән? Бибисара апай, һеҙҙең өсөн бәхет хаҡы нимә ул? Юл ғазаплары күрҙем, янып, 84% янып, унан тере ҡалдым, авариялардан ҡалдым, һыуҙа ла аҡтым бит инде. Бала саҡта юғалғанмын, юлдарымда юғалманым.
шул үз юлымды табып яшәй белгәнем өчен, балаларымды кеше иткәнем өчен, yeğenlerimde, хәзер yeğenlerim өчен, балаларым өчен яшәйм. Шул бәхет түгелмени? Бәхет бит. Һәм һин ошо яшькә итеп, халык алдына сыгып, шул тиклем халык кабул иткәненә, алар касан киләһең дип, эйәреп йөреп һинең концертыңда караганнарын өчен бәхет түгелмени? Ул да бәхет. Иртән кисә ятып, кистән ятып, иртәнсәк торуың ул улы бәхет. Тормышты яратырга кирәк, кешеләрне яратырга кирәк. Балаларыңды гына түгел, балаларың ул һинең гаиләң беренче урында тора. Бүтән халык кешеләрне яратырга кирәк, һәрберен дә яратып, тормышта үзеңдән куйган максатларыңа ирешү, шул бәхет бит инде. Исәнлек менән, һаулык менән, гомер менән яшәргә язын дип генә үзем шуга ышанып, ниндәйдер мөгъҗизәгә ышанып, баласактан алып, мин шул мөгъҗизәгә ышанып яшәйм инде. Халыкка, тамашасыма исәнлек бирһен, һаулык бирһен, гомер бирһен, гаилә бәхетләре бирһен, татулыктар бирһен, аңгыз бәләләрдән һаклаһын, юл газапларынан, ут газапларынан, һыу газапларынан һаклаһын. Ак фәрештәләр канат яйып торган Хызыр Ильяс булһын юлдашлары. Яңа елдарда матур итеп каршы алып, гаилә бәхете менән яшәргә насыйп итсен. Бибисар апай, яңа дискыгызды алып килдегез, таныштырдыгыз бит инде. Ошо йырдарды сәхнәнән Бибисара Азаматованың ижадын яраткан тамашасылар касан ишетер икән? Касан һеҙҙең яңа йырдарығыҙ сығасаҡ, концерттар республика буйлап, Өфө буйлап касан буласаҡ? Тиҙҙән, Алла бирһә, яңы йылдан яңы программа менән сығасаҡ, халыҡҡа ҡыуандырасаҡбыҙ. Раил Өмөтбаев менән әле уйлап йөрөйбөҙ ул проект өҫтөндә. Бүтән егетләр менән дә тиҙҙән сығам концерт менән. Яңы йырҙар да бар, һәм элекке халыҡ йырҙары ла бар. Күңелемдән үткән, күңелемдән фильтровать иткән тип әйтәйем инде, русса булһын ул. Ни өсөн тигәндә, мин аны һуғарылып, йырлағанда, иләктән иләп, кеше йырлай тип, мин бөтә йырҙы ла йырлай алмайым. Үҙем йөрәгем ҡабул итә, мин аны төндә йырлап уянам. Или таңғамы, мына ишеткән йырымды. Уны мин барыбер интернетҡа сығып, шул йырҙы табып, һүҙҙәрен табып, һүҙҙәре кемдеке икән тип. Хәҙер бит йырҙы алыуы ла үҙегеҙ беләһегеҙ. Һәр бер аҡсаға ҡоролған. Йырҙы ла һатып алырға кәрәк. Анан һуң аранжировкалары ла шул теге пенсияға сыҡҡас, пенсия аҡсаһы шуға китеп тора инде. Бибисар апай, беҙҙең саҡырыуыбыҙҙы ҡабул итеп, тапшырыуыбыҙға килгәнегеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Һеҙгә артабанда ижади уңыштар теләйбеҙ, бейеклектәр теләйбеҙ. Яңы-яңы йырҙарығыҙҙы сығарып, тамашасыларҙы һөйөндөрөргә, шатландырырға яҙһын. Һәм, әлбиттә, тағы ла яңы концерттар көтөп ҡалабыҙ һеҙҙән. Хөрмәтле телевизор ҡараусылар, Ҡурай Йырмың каналында йондоҙло сәғәт тапшырыуының сираттағы сығарылышы тамам. Осрашҡанға тиклем һау-сәләмәт булығыҙ. Dünya ut yutqanda, kin qalğan tutuq